Angela Stachowa, tuto žiwienie tere hič nie może. Niedy, mies jeho 20. a 25. letom žiwienia, dyry jeho rozny podałk. Wali so z wulkiej haru do jeho modostno-euforiskeho dopredka čirenia. Z biom časa won zaby, što by to konkretne było. Kruty porok za zubienie stronskiego dokumenta, sudniska skurżba wobsydnika domu dla zanierodzenia płokarnie, takie miłe, nanoskie napominanie jeho wotriadnika służbie dla nedopkunostcze. W każdym padzie by to nešto strasznie rozne. Po tymle podałku by won hinaši człowiek. Netko won wiedzieše. Tuto žiwienie tere hič nie możeše. Won hižo nie zahanieše, a won tyž hižo nie twočeše. Kočeše pomału a skiečbnie, stajnie a zasadnie. Stajnie won kiečbliwe jednu nohu przed druhu staješe. Żane wulke kročele. To won wiedzieše. Wulke kročele su drude straszne. Stajnie jenož jednu nohu przed druhu. Jenož wotelko, zo si sam po palcach nie teptaš. Prede hač won z cywej nohu nastupi, pošudrowa won sprytnie nohu z lochka po zemi. Činieše to nie napadnie. Ladaše mies tym drugim ponie do mnie złocza. Z kunczkom nohi pak šudrowaše. Hakle, gdyż bieše si wisty, zo jemu żaden woszkrot nie rozy, won spona, a potom z dorazom nastupi. Takle won przez žiwienie kročeše. Jeho predna noha by wušudrowała, zo je uniwersitny plester za niego największszy. Won nie napadny mies tymi cicho kročacymi a toustoričatymi młodymi kadlemi, kociž buchu samstnym czasu z nim do wubiedżowania puszczeni. Won promowowaše, wie asystent, wyższy asystent, producent, profesor. Żenie nie napadnie jeho lochke šudrowanie przed każdy dalszy kroczałku. W swoich swobodnych hodzinach żenie nie napadnie jeho statystycznych letopisach. Kombinowaše dołe kolony liczbu a wuliczy, zo wobydleriam jeho kraja każde leto 6 a 30 cyhelu na wohu pada. Won wumrije, gdyż by jemu 74 lat a 9 miesaców. Jeho widzenczko a słyszenie bieżte z letami popuszczałoj. Tohodla niepytny won na wobkadnie żywym krzyżowaniszczu, zo bu ampla od zelenego na czerwiene przeszaltowana, a nie słysza nastrożane zaszkryczenie niekotrych starszych damów, kotryż widzachu jeho, kiečbliwie šutrujo a małe kroczałki činio, hasu przeprečić. Ani nakładne auto, kiż z odmachom psina. Jemu so jenož zdaše, jakoby hoberska piasć jeho przez poeta werczała. A jeho posledna mysliczka przed narazom by: ja tola widziach. Tuto žiwienie dere hič nie możeše.